Дышәҳардыруеит иахьатәи ҳфырхаҵа, аибашьҩы иҭоурых иқәыԥшра аамҭа инаркны иалагоит. 19 шықәса зхыҵуаз арԥыс Алықьса Шьаниа усҟан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду абла дҭаԥшраны дыҟоуп ҳәа ихахьгьы изаагомызт. Иқәлацәа зегь реиԥш аамҭа ссирны ихигон. Аха улахьынҵа узацәцом, ари ахшыҩҵак дырҵабыргуеит ашықәс рацәа зхыҵуа арҭ афотоҭыхымҭақәа ҩба. Зыԥсҭазаара аибашьра еиҩнашаз Кәтолаа рҵеицәа дырхыԥхьаӡалоуп Алықьса Шьаниа. Иара дрылан ишкол аҟынтәи 20-ҩык инарыцны, усҟан аррахь изыԥхьаз аҿар. Хатә гәаԥхарала аибашьра ицаз Алықьса дақәшәеит Краснодартәи апулемиот-миномиоттә ҵараиурҭа. 1942 шықәса рзы 24-тәи агвардиатә дивизиа дахыԥхьаӡалан. Донбасси Ҟрыми, Керчи, Ростови рхақәиҭтәразы еиҿыркаауаз арратә операциақәа дрылахәын. 19, 20, ну, хәыҷқәоуп. Ҳшеит. Ростовская область, город Зверево, ҳаларган, привал рҳәан, бомбёжка цоит, атәыла обгод, Ростовская область, амца акуп. Анаступление ҳцеит. Аха уқәшәира, исықәшәира, алада иаауеит, аҩада иаауеит. Аха, ну, всё равно прорвали, иаагеит. Благополучно взяли. Иаагеит, аха, когда мы наступили, ари запас, арезерв ахь иаауаз, арахь ашьҭахь иаауаз. Ну, аԥсшьара иаауаз. Ҳшәеит, иаша абас. Нас иаауаз, ну, человек 40-ҩык, 100-ҩык раҟара равнина, иашоуп, полная иаша роуп, зегьы уи нас устәуан. Ребята, гадам, не сдавайте родину ҳәа абас рҳәо иаауеит. Ара ҟәада иҿашы. Ҳаргьы, ну, уанашьцылалак, нас пошли, иаагеит Ростовская область, Украина ҳалалеит. Ирацәоуп Алықьса Шьаниа игәалашәараҿы иаанханы иҟоу аибашьратә хҭысқәа. Убас излеиҳәо ала, иԥсы ҭанаҵы ихашҭраны дыҟам аибашьраан иарма напы иаиуз ахәра. Уи инаҭомызт алшара абџьар шьҭыхны ԥхьаҟа ацара. Ари ахҭыс ҟалеит Киев агараан. Нас ишыҟаз акәымкәа, разведка аҭахуп рҳәан, убра хҩык, начальник разведка, сара, Герой Советского Союза Киргизин, абри герой дыршьит, ну, ныҟәырҟынтәантә ихысуан аснаиперцәа. Ҳара тыл врага, аразведка амала бзиас иҟасҵаз, Герой Советского Союза ипланшетка згеит сара. Абри згеит, ипланшетка, са спланшеткагьы саргьы сырхәит, амала бзиас иҟаз исықәшәаз убриоуп, ирласны атраншеи сҭарыжьит. Это было, адокументгьы сымоуп, 26 августа, 43-й год. Ари снапы, ари смахәар амаӡам. Абри иаҳаны фымза госпиталь аҟны сыҟан. Госпиталь 46-55. Абас инхеит. Комиссовал всё равно Уральский военный округ сдәықәырҵеит, ҳадәықәырҵеит 12-ҩык. Уа нестроевой служба аҟны ҳаҟан. Аха зегь дара роуп, комиссовали на 6 месяцев, всё урышьҭит. В 44-м году, в феврале месяце, абас зегьы срыцҳахәха, сгәаҟха. Алықьса Исыф-иԥа Шьаниа ицыз гәыԥҩык аԥсуа еибашьцәа рахьтә ҩыџьа рыда егьырҭ аӡәгьы аҩныҟа дзыхнымҳәит, иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу иара заҵәык иоуп. 1984 шықәсазы Аԥсныҟа ихынҳәыз Алықьса Шьаниа аусура далагоит иқыҭа гәакьа Кәтол. Дызҭаз ашкол аҿы ахәыҷқәа арра иазку амаҭәар риҭон, анаҩс усура ҳәа иԥхьоит Тҟәарчалтәи ашахтахь. Сшәеит сара ашахтаҟны, аибашьраҟны аҵкыс ашахтаҟны сшәеит. Даже аԥхьа ашахтаҟны саннеи, аҳауа вентилиатор включит, абжьы нга, сшәеит. Какой ты вояка, воздуху боишься? Знапы саныз аусура. Санашьцыла, нас сара ари расҳәон есқьынагьы. Саргьы дсырҵон ашахта аусура, ашахта аусура, ари уажәы аҳауа умоуп, аха уа хәыҷык ицәгьоуп ашахта аҟынтәи аусура. Избанда, аҳауа умамкәа изакәызаалакгьы акгьы узыҟаҵаӡом. Аамҭақәак рышьҭахь аветеран Алықьса Шьаниа иаԥиҵоит аҭаацәара. Иара ихҩы ԥацәа рахьтә ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Аха Алықьса дбеиоуп амоҭацәа быжьҩыки урҭ ирхылҵыз фҩыки рыла. Алықьса Есыф-иԥа ҩеибашьрак дырветерануп, иара иааирԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы ианашьоуп хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Урҭ реиқәыԥхьаӡара салагар, сышнеиуа исцәылагар ҳәа сшәоит, иҳәоит аветеран дԥышәырччо. Зегь раԥхьа иргыланы са исҭаху убри ауп, аԥсҭазаара ахьынӡашоу иҟоу ачымазара, Анцәа ҳазшаз абри иаарласны иарбан милаҭзаалакгьы иҟны Анцәа иҟоумҵан. Ҳаԥсынра, ҳаԥсуара, Егрыԥсоу рыбжьара Аԥсынтәылан иҟоу аԥсҭазаара, ианцәа суҳәоит, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы Аԥсынра еиӷьуп ҳәа рҳәо абри ҟаларацы, ажәлар дарбан милаҭзаалакгьы иԥсҭазаара бзиан, ихы бзиан, игәы бзиан, идырра, иеилкаара, ау, ирыцҳами ахәыҷқәа ҵара зымҵо, аекзаменқәа абри аамҭа амааи? Абарҭ зегьы сгәы иалоуп, схы иалоуп, аха исылшагәышьои? Алаф иазҟазоу, аԥсҭазаара бзиа избо Алықьса Есыф-иԥа Шьаниа мышқәак рышьҭахь 90 шықәса ихыҵраны дыҟоуп. Игәалаҟазаара бзиоуп, иуа-иҭынха еигәырӷьоит, ихӡыӡаауеит рҿаԥхьа ишьҭоу ииубилеи ду иазхәыцны. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.